Arong Nongmaikhong tapna chalibani khoi lambi se yengbiu Jik Nongmaikhong ni yore Arong Nongmaikhong da yen thongba ungna hujik hoige tamona kana honare hoige engling taw mo fam da ni sangi si masina Arong Nongmaikhong spot different location Loushi Patta ki koi kaksing kilometer 40-50 kilometer kung lapi from se Khonga phare sorry khonga sorry Prakriti ki fazaba sida khoi hojik Khonga kyam phau ke habdu yengse hore Yengbiu this is Arong Nongmaikhong gi farm Khonga khoi thakpada row am thure Yengbiu Khonga thakpada row ama thure Yengbiu Ayuk to ki thakpado khoi oja sina first tare Nawagi party amna faba mana masing pai hengre Hello mayam asigidi Arong Nongmaikhong da thakpagi matang si soi matang da lusinjage mayam ai ki channel su yengbiu khwaibana mag like and subscribe masung sunggo sujuna share tawbiu asigidi kaina yatang Goodbye. Manipuri, Manipuri, Imalibang, Free.